Tus pog no txawj txawj faib zaub faib mov los noj na. Ces peb cov me nyuam tuaj ua si ib zaug li no no ces yam tsis tas kiag los nws tas li 1500 mas muab hais na. Rau qhov tias peb mas twb yog tsis muaj noj cov lab kim, peb noj cov niag lab pij xwb yom, twb tseem tas ntawd. Ces yog tias koj tsis muaj nyiaj koj yeej tuaj tsis tau thiab tiag na, peb los yeej tsis muaj nyiaj kiag li thiab na, tiam sis mas lawv xav xav tuaj na yom. Ces peb thiaj tuaj lawm, yog koj tsis coj lawv tuaj mas los ntshav siab kiag los. Tab sis ob tug no txawj noj tshaj plaws. Nyuam qhuav noj no thiaj tas xwb, tam sim yuav kom mus noj lub tshiab ces mam kam mus tsev na, yog tsis noj, yuav cov tias kom pais noj ib co niag Kaus Lim, xyov cov niag nqaij qaib ntawd yog lub teb chaws twg ua na mus yeej, Filipino los, nkawd tej pem tsev mas nws tsis muaj kiag li, es kom mus noj. Kuv yuav mus txog tsev ces niam qab os, nej niam noj tau mus. Ok, kuv noj mov thiab.